And secondary schools at very competitive rates. Place that advert for your school for as low as 35,000 kwacha. Yes, you got it right. 35,000 kwacha only for three times a day during prime time. Nothing beats this offer. Call the numbers on the screen for all your advertising needs. Mibawa Television wishes all schools in the country a safe and productive term as schools reopen. Bwani uno. Ana wanga, ine ndakula, ndiye ndili nanu funso. Kodi ndikuchitireni chani kuti musadzayiwale moyo wanu wonse? Jolamu, tanena. Ine ndimafuna mutandipezeratu mkazi agogo, ndidzakhala naye kunyumba konkuno. Amakaju. Ine ndifuna ndo agogo mundipatse nyumba yanu ndidzidzakhala, imandisangalatsa kwambiri. Shamini. Ine agogo ndimafuna nditakhala membala wa MASM, ndiye mukandilembetsere. Mwana wa nzeru. Inde, kumeneko ndiye kusankha mwanzeru ndi moteteza moyo. Khalani anzeru ngati Shamimu. Pitani mukalembetserero kuti mukhale ndi thandizo lopezekeratu. Ku Blantyre, pitani ku maofesi awo omwe ali mu MASM House, kuseri kwa maofesi a immigration, olo ku clinic yawo yomwe ili ku Limbe, ku Kanjedza, pafupi ndi Admarc Flats. Ku Lilongwe, pitani ku maofesi awo omwe ali ku Area 11, olo pitani ku Area 43 Mediclinics. Mukhoza kupitanso ku clinic yawo yomwe ili kuseri kwa Lingadzi Inn. Ndipo ku Mzuzu, pitani ku maofesi awo omwe ali ku Katoto, mu Grace Building, moyang'anana ndi Reserve Bank. MASM, bwenzi lanu lenileni losaona nyengo. Iwe udaona munthu akutenga ufumu wina ali moyo? Sufiti umenewo. Ine ndakali moyo, ine timatani kwathu kuno, ine ndakali moyo, ndi akubwera kuti atenge ufumu uyuyu. Chabwino, ufumu ndi wake inde, ndamvetsera kaye, usandidule ya. Ufumu ndi wake. Timanena kuti ufumu ulendo uno wapita kubanja laling'ono, ndiye ngati uyu watayika upita kubanja lalikulu. Zimenezo ndizoona, koma satenga wina ali moyo. Ngati mukufuna ufumu, mudikirire ndife. Zimene zikuchokera pa zimene zizi mana ndikuonera mani kumbali ya ufumu uku sikuli bwino, kumbali ya ufumu. Ufumu wake souti? Ine zoti iwo akulandira ufumu nditsa kuno bwana, simukudziwa? Ah, pepani ndithu. Iya, pepani kwambiri kuti sindinakudziwitseni kuti bata langa latha. Komabe usiku ndinazachaja, ndiye ndinazapeza ma missed calls. Iya, nkhani inali yakuti foni yanga itazima, ndinazindikira kuti kutumiza ndalama ku MASM kuzera pa foni sizitheka, ndiye ndinazikakamiza kuti ndingothamanga ku MASM ndikalipire, paja ndine member wa MASM. Nkhani inali kuti ineyo sindikanatha kuyuza foni ya munthu wina, nde I had to rush kuthamangira ku MASM ndikaperekeretu. Paja timeneka tizipereka, timapanga subscribe each and every month, mwezi uliwonse timeneka tipereke. Iyayi, mundipesese phiri. Ineyo nkhani ndiyakuti chimene chinandipangisa kuti ndikhale member wa MASM sikuti ndikumadwaladwala, iyayi, koma zimeze ndi mmazi kuti MASM ndi bwenzi la munthu pamatenda. Ndi ngati bwenzi, usayembekezere udwale ndi akhale bwenzi lako. Aa, ndi ine ndinapanga chisankho, ndikhala member wa MASM. Ndi ukakhala ndiwedi member wa MASM, umeneka kuti mwezi uliwonse uthamangire ndi kandrama kamene akuuza kuti aka uzipereka mwezi uliwonse, kukapereka ndi cholinga chokuti matenda akakupeza nthawi ina iliyonse uzidziwa kuti ine chitetezo changa chakuchipatala ndi chokwanira, umalira chithandizo. Sikuti ndimaperekera kuti ndimadwaladwala, aa, phiri, ine ndi wabwinobwino, koma kuti ndine ndimenda ndine ready fani mazo, ndine member wa MASM. Ndiye inuyo ngati simmadziwa chomwe mungachite, tikakumana ndidzakulongosolerani chimodzi chimodzi cha ubwino okhala member wa MASMyo. Koma kuti sikuti ndikamapereka ukoko ndimapereka kuti madwaladwala, aa, koma uzimakhala ndi confident ukamayenda, umakhala ukulimba mtima kuti ngakhale china chilichonse sitandipeza, kolandira chithandizo kulipo. Ah, okay, ndikuimbireni, ndikuimbireni. Okay, fine. Zero. Iwe zona ngakudusa papa, ukundiona ndayima panopo ine mdomo. Zona zimene zonse. Uli ndi ntchito? Ndili ndi ntchito yanji lero? Are you sure? Uli ndi ntchito yanji iweyo? Uli ndi ntchito yanji? Okay, ine ndili ndi ntchito yanji? Eh. Kodi Vero, kwenikweni chimavuta kwa iweyo kuti upange consider ine kuti ndine mamuna wako ndi chani? Ndipo tuzewe nasiya kupanga kalekale, ndipo Chifukwa? Ndipo satuse somwa kuti ine iwe ungakhale mwamuna wanga. Kutani? Mene ulili ukakhale mwamuna ine. Ndipo ndinakuwuza kale kuti nthawi yakusaziwa Mulungu anayilekerera. Kusaziwa kwa mtundu wanji? Ndipo ndilibe so nthawi ndizilimbana ndi Vero, iweyo. Vero, usayiwalire kuti wakhala ukhala limodzi ndine malo amodzi. Oho, zilibe ntchito, zilibe ntchito. Okay, zilibe ntchito. Zakalekale zimene zilibe ntchito nenso nasisiya. Ndidira ndikuze, usayiwalire kuti kusunga mwana wa ine. Hey. Ngane kuti mwana wanda? Ndikuti usayiwalire kuti uli mimba uli nayo ndiye ine. Mimba yake? Amvese? Iti? Oho. Iti ya mimba yake? Ndisazayerekeze kumva kuti yasokonekera phanga iwe tilimbana wangu. Iti mimba yake? Ife iwe pene paka ulemu kumakusuwa. Itiyo. Okay, iwe kumachita kuzona mamuna anga nduyu wandipasa mimba umapanga zoyerekedwa. Iwe sungakhale mwamuna wa ine, ndipo iwe ndiwe chisiru. Iwe ungabwera kwathu kuja uzapangisa kuti ine mpaka natiya zini menya ifeke chewe. Ukuona ngazi nani sangasa zimene zija? Wavero, wafika pa secondary ne chisiru. Kwambiri. Iwe zakuti mpafa muja ndikalowa ine mapasa ndirama umalandira waiwalira. Zinatha, ndikuti zinatha. Zinatha. Zinatha nthawi imene. Zinatha nthawi imene. Zinatha, ndipo sindingamlemba ndipo sindifunanso kumakuona iweyo. Okay, ukuzoti ntati ndipye mtima nditha kuwerengesera ndirama zonse. Werengesera umene ndo uchisiruwo. Uchisiru wandu. Werengesera. Uchisiru wandu. Werengesera. Nanga sufure ikhale akwiti ndoti aliyense akatenge katundu wache. Undibwezera makobiri anga. Katundu wandani? Wa ineyo. Katundu wake. Ndimakwasa kashi. Eh? Ndimapereka kashi. Eh, neso ndimapereka pompo. Eh, ndene. Iwe kashi neso pompo. Ehe, ndene ndisambe kuti mwana waine wataya. Ala. Eh, ngati wewe mwana anamvula. Ndikira kai ndifuze. Iwe nkalipira cha. Ndimakula mwanayo. Oh. Eh, ndene ndisarekeze kumva. Bwana ndakuuza. Avero. Bwana ndakuuza. Avero. Kuti zaino siye kupanga. Ineyo olofufuze muzi muno. Sindimalimbana ndi mahule. Oho, ndene Ndikuuza. ngati hule. Sindimalimbana ndi Ndikuona ngati mahule. hule. Wamva eti? Ndipo ndikunena kuti ndimapanga regret kupanga kulimbana ndi iweyo. Oh, mapanga regret. Kwambiri. Ine so mapanga regret. Napanga Eh. mistake kwambiri. Wamva? Size yene ni size ya chemwe yako aje. Eh, Size. kwambiri, Wamva? kwambiri. Eh, iwe na baba. Kana baba. Ndipo azibambo opanda nzeru ngati niyo ndipo alipo. Ndipo Kwambiri omalimbana ndi anthu. Habe ndimalimbana ndiwe. Boma limachedwa. Ndikanatha kumangidwa nawe wewe. Ah. Chiwe mandilolere malo ambapo mjeni jani. Ufiti. Ufiti wa mjeni jani. Ukanakhala ufiti bwezo kwandirowa ndirowa mpafa. Bwana ndakuuza kuti uzipanga zako. Ukanakhala ufiti bwezo kwandirowa kuwa mpafa. Mpaka nakumachita uzowa mitengo. Iwe mtundu waji wewe. Uyerekeze kutaya mimba uone. Uyerekeze kutaya mimba. Panga sabisire. Mimba ya as far as ngati okay, mimba yo ngati ili yandoka uyerekeze kutaya imene wamva. Wamva. Ndiye ndikuuze, ndikulavula maluvu awo. Uyerekeze kutaya mimba imene wamva. Ndikuuza. Ngati imene ndinaperekera ine mbafa uyerekeze kutaya imene wewe. Undiziwa ineyo. Ndikukuuziratu. Sumandiziwa iweyo. Undiziwa uyerekeze kuitaya imene wewe. Yalele! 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 Kangani kang'onong'ono mpaka mfuna ndiyaluke. Ndakulakwila ni chiyani. Mazira asowe mukola mukuti ndineyo. Ndakulakwila ni chiyani. Koma choti muziwe wa misala naona ngondo. Yeah. Koma choti muziwe. Ate mwali. Ine. Ilele bwera. Eh. Musisi kwenda muzimu ya. Eh. Anthu amaratu aja angotolongera anthu. Madimba mutu muja yaphwanyaphwanyamu. Ndesisi kwenda. Ena ndena apanga chukala kuika. Ndene sisizuthandiza kuti fandi kuonze mudzi wanga kuti izi zilongosoke. Mufuna kuti mukonze? Eh. Inetu amakiswera ndimauza. Mauza. Ndimauza kuteko ndimayendeyendera monse. Ndeni mafotokozera. Ndese amafuna kuti azitengere hadi kuti akonze. Ndiye kuti so pamene ndaonere kuti nkuona kumene ndaona ine. Ndaona kuti ndi mafumuso amene akutani? Ausokoneza. Amene awononga zimenezo. Ndiye ine ndimauza amakiswera. Kuti takakonzani tiona ndi mafumu anzani akulowererani. Ndese amanimvera ineyi. Ndiye niyo mene mwabwerera inuyo achimwenenu. Mukonza motani. Nene ndabwera tsokonombo. Ine ndikoza zinthuzo. Amfumuwo amene apanga zawozo athana ndi ineyo ndabwera. Kuteko zonse mukonza inuyo? Ndikoza ineyo. Kuti zitheka? Wabaso inenso kusadandauleswo. Kudimba kuja chimkula chija kasulakasula. Ine kwauza amakiswero osampeka. Kumunda kuja kuti kwangoba iba. Kwauza amakiswero. Popanda chimene amandiuzayi. Kusonyeza kuti inuyo akudererani. Kundiderera. Ndikoza zonse apanga anthu alakusazi ndikoze nenso kunombwe. Koma munezo? Ndikoza. Ndizikoza amene apanga zimene zozo akunongazo ine ndikoza nenso. Ine ndimatenga ngati tili kuti amene aja ngakulu. Ayi ndikoza ineyo ndikoza. Usadandaule. Zitheka. Zitheka. Ine apa. Ine zikatheka inu. Zitheka cheke cheke apa cheke cheke twe zitheka. Ndikupeza wona. Ndikumala. Wachenjera pogona iwe. Tala nawe. Zikukhala bwanji. Ndiponso ndachita mwayi. Kukumala ndiwe. Ndi chani? Ndi Mulungu yekha yekha amene amapangitsa zimene zizi. Wamva? Usaseke. Uchoka kuchali chituko. Mdoka. Ndimamuthamangisa. Wandizemba. Kodi ndoka mukuthawa ndoka mukuthamangisa. Kuti ndimathamangisa ndoka. Ndakumana naye apapa nde wandizemba. Ndoka mmadziwa bwinobwino. Ndeno Mulungu ndamene wakuchosa kuti tikumane ndiwenso pompano. Ndikufuna wakumana naye ndoka umuzi. Kodi chani? Paliponse pamene ndikumane naye ndimulikita. Chifukwa chani? Wandimva? Chifukwa chani? Zimene anapanga ndoka kumpanga dzukulu wanga umapereka mimba. Kutasa nditu voti ineyo sindikuonekaoneka. Ndikuti umuuze. Pamene ukumane nayepo ndimulikita. Ndimukambirana zimenezi. Zokambira naso palibe. Ineso nanda ndikuchoka pena pa ndatopa. Utenga wasiwalandi. Ndaulandira ndimuuza. Ndazino zikhanga tikukula mtima ndikoza zaso chimbama nawe. Ndala kwa chani? Wozatola kwa chani akazinu makuza utenga ndio khanga tikudelera so tenga. Inu ono munimenyene tisalapo chani. Ndiye ndikuti ukamuuze ndokayo ukamuuze. Ine masiku asani ngokhalira kumenyera. Iwe. Ndikamuuza mutana. Edi. Hey! Abwera lendo lu. Abwera lendo lu bano. Abwera lendo. Mole ngati majoka bai. Basi makonzeka ndi matundi pita pa. Oh. Yetu. Amayi mulipo? Ine ndikuna tukaine mulipo. Ndilipo. Pamudzi pa. Athembo ajo atalikiraso. Amakhala pakhomo. Edi. Ayi yabwino yabwino. Ineno nakupezani. Bwanji. Ayi nkhani ngasizingoti ichi chatamba ichi tamba ichete. Nkhani yomwe yanzatutsokonombwe nda amakuswero. Zawo za ufumuzi. Nkhani zake zilotopetsa bwanji. Ayi. Ayi. Iniyo mukumva bwanji. Nkhanizi? Amene amakufotokozani mumamva bwanji. Kuti ngati kuti ndikufuna zofotokoza pamene ndikuidziwa pamene tonse ndikuidziwa edi. Kuti nkhani ina inokhala chonchi. Pamene pangolawira choti awa akulu amakuswero awa akipakhala akakamira edi. Komano chilungamo chake ndimene ndakambirana poyambapo kuti uyu anali kutali wabwera akadzabwera bagwirizitsani. Tsono iwo awa amakuswero zoti ufumu ngogwirizira akomedwa iwala. Edi sindikutonderetani chifukwa chokuti nkhani yakuidziwa yo. Iya. Apa mposa kuvuta. Awa ufumu anangogwirizira. Chifukwa chakuti munthu wake nkutali wang'ono zedi. Ndiwo pakuonana kungoti basi nditsangatsanga. Koma si chonchoyi. Ayi. Ndiye ngati munthu wake wabwera. Tiyeni titani timpatse. Ine akumayi napita nakakambirana nawo chitsiru akukakamba zanga za mbanja zakale kankhani kuti sitikugwirizana Zoti chiyani? Iyayi. Munthu wake wabwera ufumu. Tiye titenge timpatse. Awa adangogwirizira. Adangogwirizira. Ndiponso tu. Ine ndiona ngati anthu akumva kukoma. Titamvera niso. Ndiponso tu pokwapatsa awawa. Suti tidapita nawo kwati iye awawayi. Amakuswero sanapite. Izo ndikukumbukira. Sanapite. Tidangwauza tidangogwirani kaye. Koma munthu wake wodzapita kwati iye akubwera. Ali ndani? Uyuyu amene obwera. Asi muli mosapondaponda kwa DC kwakuti zochita mabungwe apo ndakuzimva nokukoma. Akungu anavutika. Akutaya nthawi akuchedwa. Ndipo nanga ufumuwo umagwira ntchito ufumu opanda sapoti yachibale. Sana china chipongweso ndife amene akuchibale. Ayi awowo tangwavuta koma munthu akobwera avomereze. Basi. Chabwino. Ineyo ababa nkhani ndakuyamba tsopano. Ndimperekeza uyuyu kwa TA kwa DC ndikafuruza muneko atani wabwera akumbumba akunena ABCD full stop. Basi chifukwa kuti azimayi wonse kapena mudzi muno aliyense kumphatikiza ine ndemwe ndifuna naye atenge mwino wake ufumu nditutu. Ndeni mafuna ndidzakuzeni nkhani imeneyo. Inu mwachita bwino. Mwachita bwino chifukwa ineyo ndinakula nacho mutu. Ayi satizuze. Kodi mmene satebwino ine ndiwe. Anandipatsa akuti ari ufumu samalowa wina ali moyo. Ndendi kuti niyo nkhonya nakukhomerani kuti aya ndiyakuyankhula chocho. Koma kuti adakhala kuti iwo aja adakhoma ntchinkho. Kwati kuti kusakwadziwa. Kodi akachiwike kwati muno kobwera. Ineyo mani masulasa baba. Sabona iwe nikazako zuri bwana. Lama ine ndiyangofika panopo basi nkhani ukhala yajeni basi. Zili bwino bwino. Sabona ndisafuse. Amayi. Ndipo bandile khali makoma amene lukhalira pano. Amayi tinakambirana. Osakhala mmene simakhalira mujayi. Kana kamuvina kwawo koma atabwera amayi. Kana ndikuti chinkhoso yetu kilo umene. Iko tavutika naye. Tavutika naye. Aya kwambiri tatikazekera nitedza zambiri zakuzani yadza yanga Kodi tunitedzawo ndiye ulipo. Ulipo. Komano ndamanga. Ndakambaso ine ndikatitsa. Ndidamanga uchite kuti achimwene mukalo chipinde mwe. Ya ndeuliya ndine sindika masule ntedza. Ndikuti ntedza ulipo. Koma ndidamanga kudenga. Ndi uli ndikonza kwa masula. Uchite thembwerembo kunota amangotibera. Angobatedza utebere. Angotibera potiti mkimbavatu. Ndikati ndiseke nanu mkuti ndineozerezeka ndikati ndilangule mkuti ndine wachamba kodi vuto lanu ndichani kodi vuto lanu ndichani ndipange chani kuti msangalale neo ndipange chani kuti msangalale ineo koma siku ndili mozi mzandifuna ineo koma siku ndili mozi mzandifuna ineo Nyambala Nakandi kuzi Watani we Nyambala Jani Yona masheba Bwana Ai Nyambalo Yona watani Natamangisana nayo tu Ino kuntamangisa yona yo kamene kuntamangisa kuti kwathaolo ilo Lero kuyafana chani Mwafana chichanuko Sili uziwa Sona mantamangisa anzake ni ndani Ine natamangisa iye Ukuza kuti akumana nawe ne yona Yona Ati ne usamale akupa Iye sono atemberembe ndikuuzeni amene chandipweteka ine ndikuchira usimikiza amene chandivula zati namene ine ndipweteka yona mumuzi amene kunena kuti amphanzachi ndi yonayo yona yatakupa ndiye inuyo mukuzowa kaleza ine ndanyamatu miyala muzi muno ayi ndampeza pana kunyamula tu malifu twete yawo aichocho mukamona ichocho ndiyeyo aunyama zote zaminyala zike zatu zike zikunama inuyo ndi mbale wanga inuyo ndi mbale wanga ndifuse nditatenda pa munthu ndalakwisa mupha iye iye ndamene atafuna aphe iwe ndoka ndikukuza ayemwe chitokunena kuti ngati akuzitengera kuti iye ndi bodyguard wa mfumu azipanga kuti atembere ndikuzeni mumuzi amene ndipweteka ine ndimvulaza iyochi watamangisa iye ndi yatamangisa uchita kuthawa ndipo mumuze paliponse ntakuma ndipweteka inamero chake iya ndikamuopa inamero chake utana naye ndoka sono ngati akutanthana ndine ndakanathawa sina mathamira ndi chake koma ati wati mwathawa ndinu koma tonesana ndipo ine ndachita tikumuopa akuti ndikuswa mpama atu ndatiutire mpama ine amafuna sokusuwe ada walusa adatiswa ndiwo iye koma ine amene uchaende mukamakhala mumuze ndipwetekatu ndani yona uyo tu uyo kuthawa chani. Uzona nkhani zocheza. Kangani kang'onong'ono mpaka Usanigwira aso. Nakuza niona wewe uja. Ukubaba zomasewera akupha. Oh. Panopono ndifuna kuti mwana uja tipite tikamutenge. Tikamutenga tipite ku immigration. Sisankhani mukana zori mufuna mutenge mwana uja. Basi mwana uja ndo ulendo wa kujoni wakwana panopo. Okay. Mwana uja ndifuna ndinyamuke naye ndizipita naye. Sinkhani meneyo ife zimenezo ndi zomwe timapanga. Inu sinakuza nizona lero mwana uja ndikamkwanitsa kumtenga simuna moyo. Namo. Chabwino mukusiyana. Sindendedenu. Ndikunapo. Ndiyo. Timapanga ife zimenezo. Mwana uja timtenga tikwanitsa tikamtenga zonse za mapepala tingopita pa mfumu apa basi kuwerenga mapepa ku immigration zonse sindalama muli nazo. China chonse chilipo. Chili popoe. Chilichonse chili bwino bwino. China chilichonse chili bwino. Iweyo nozoti iweyo ngopanga zoti ndiponso inenso ndifuna kalekale malo mweri tinyamuke tizipita. Palibe vuto pamenepo ine ndimapanga. Tikantenge tipange china chilichonse ndiponso dola ndiliponso kuti ndize changu. Zilipo kandirapo. Sinkhani. Basi ine ningodikira mungondipatsa kampara kuona zoti ndipange organize mwanayo ndikantani ndikantenge ukoko mawa tipange process yona zoti mupite naye kuti immigration iko ndambo kukonda iwe masiku ndikudziwa ndikudziwa kwa zimenezo komanso ndikudziwa chifukwa chamene mumachitira inenso ndikuthandizana iwe pange zofunikira zimene ndikufunazo ndikuthandizana osadandaula sinkhani sija ndakupatsa dola inenso ndimafuna ndiganize kena kake chifukwa wamondisangalaza masiku pangazo chifukwa ndikukondani malume sindinkaganiza kuti iwe mpaka na iyoyo basi ende ingotera vagogori ingotera vagogori pagogo chana sei ikakwana iyi ndinokuonjezeranso dola ina inunso nde mutilowa m'matumba masiku kwa chikodi chikulire samakalira koma nkhani ndimene yoyo chikulire Jane hey ase tabiyani manina ndizaphinde Jane manyada atunkhani ya mwana ine kufusa mwana mwana wanga chanchani kumabisabisa ndiye ndamuona ati mwana wanga ndamuona kuti kuti iwe mwana wanga simeza akhala mchilimba nakumana naye ine obule nkhope ndendende ndineyo waineyo obule obule ndipo wiki amayo mwe ndikupanga china obule mwana wanga ndinoti mwana wako waineyo ndiye nero ndiye ndilibe mwana ndinake obule ine wene ndinowe loto ndio kama nduza za obule wake uti obule mwana wanga imwe ndinabereka ndiwe ine ndikudziwa nowelo ukanati nowelo ndikanakuvomera koma kutswa obule wake uti. Bwanji kodi amvuvu kuno kuchereka kuno kutentha kuno kumatentha ndiye yazimambo timakhala tili naked amvuvu kodi ngati kupenga titapenge ndi chani basali tenini musataule musakhale inu tokhala pansi inu ndi maphiri amulanje mpaka mukhale pansi mukhalirana apa pamene kali pamene mfumu yanga ndiye mfumu yaikulu muzi muno kudobweni mwaposa Kilimanjaro Mulanje Mountain inu ni mapiri kuno kumafumu onse kudalira inu chinyengo chachanisa iya chindi wachikulire Mulanje Mountain yatipiri alikulu inu ndaakuluakulu ino ndiwachikulire ndikuti Kodi tu chosaziwa simunayankhulane nawo pakatipa? Asinakhona. Ah, lero lalawira apita kwa mkandu adafuna kagule makaka pano ndisika wa lerotu Ndimafuna nawo. Iya, musadandaule zimenezo abwera. Ino timwatino ndicho chimwafika pakhomo palibenso mudamunena kunena kuti bwanji mwafika kuno ino ndafumu wa munthu. Lambo yanga ndidadikira. Amwe adikirire amene wamukumana naye. Wabunja wene kungatenthe. Iye kuno kumatenthatu. Ndapari nemvula mama yako. Tinakuzolowera kuno komano inuyo musamale. Bwanjizo. Oh. Ndinosamala. Apo musamale ndili na malingana ni mapazi ano ukaona mapaziwa. Yarani pazanga. Ngatika mwana atu. Chocho. Iya ndikutenera kuti pali ndikatika mwana ndi anthu ena ayamba kukuhetani. Pazili. Mufa mumwalira ine amanikukuza. Bwanji. Ii. Ndipo ngati simulimba. Anthu akukwendani tu pansi. Inu munaona maliro a mwana akamati kuli maliro a mwana akukhonde. Wamwalira mwana woti wa mwana wang'onong'ono wakukhonde. Wamwalira. Munapa mwaona maliro ake? Inu mumwalira tungati mwana wakukhonde. Ndikukuzani mufa. Oh. Koma ufuna kupangapo kanthu. Iya, ndikukuzani mvula inu ngati mukulipikira ena takuthamanga inu mwangukhala chete. Hayi ndaisa kuthamanga pena ndi pena ine kuona kuti ndipanga bwanji. Ena wandiuza bwanguna kuti ukauze ankolo wakowo ayo samapazi. Kuti openiwe akangoti atapa phazi lanu enu muli mazi. Mdokati wati akuthamanga mdoka mamziwa. Mdoka mamziwa. Sakukhala pansitu. Akupanga zaidi. Ayiso palibe kukuza nini koma mukweyesesa mupange ina yake ndithamangira kumeneko ndikagwirizise kena kachi kutoko kumafunika ndirama ina ndapeleka yanga kutoka papa mukatipasa ndichakwache mtali huko Sangotijera ndioneka. Tudiraniso chani? Ndinochenjera. Kubatsineka 4,000 kai. Sono uropo ingadigira. Ndewazvukuta lamwe. Anthu ndikukuzani zinthu zindizanu mukuza kufa. Apapa taisesani kutoko ulendo ndoti apa tutiteze kuenda. Mwina ndikakwerera kusogolo kwa chintali ndikutali. Tipita mulimbi muchani kuzungulira kupita kumomwe kwa muchilanzo kupita. Nje apapa. Tangwesani. Iya sekuti ndikupanga toti neyo ndikuone ngati china chake. Ndipo inu pali inu bwino singakubere. Mukafuna zina drama yanu iko mamufa noka. Ayi ndijoke. Ayi ndinakazi. Ndizitu ndizo ndikukondani. Ena tata kuthamanga inu ndimuva inu. Ndikufunga kuphumana. Nkhani sinacho. Tsopano ulendo ndoti ndikakafika pena ndikasika. Ndiye ndizikayamba kuyenda. Tsopano ulokoko sindikapereka kena kalikonse. Ndama kaje komwe. Nanga ndalankhula. Ndamkhale kwasikani. Mabale. Jabu amwene atengole. Naonyesha kadama baba. Ngani simene hiyo. Mwana musamazitengeze zinthu zamasewera. Musamazitengeze zinthu zamasewera. Kutoka apa papa. Oleni iyi palibe kuchimene ngaone bwene. Changuru koma. Ndipanga zimene. Ino mukhale muzadikira gogo. Pali zondocha zinthuzi. Ndiye ngovola malaya apa nithamange. Thamangani chonde. Tenge malaya. Saka ndaule kutoko zimene zikamachitika. Ifeso na fetu kuti kumva kupweteka. Ufumu wanu tufungu. Bibi yanga sikidoshuta. Musadandaule. Amene waka mabwera Mungu awuza kuti wachokapo thembene bwera. Mukwana murani. Owande. Mwamba fumwe. When you need to get rid of that nagging pain, migraines, a really bad toothache, rheumatic and muscular pains, backache, period pains. Stop nursing that pain and get fast, gentle relief. Parapain Extra in red and white capsules with Parapain and Ibuprofen. The power of 2-in-1. Available in all leading wholesale and retail shops, pharmacies and drugstores across the country. Brought to you by My Pharma. Parapain Extra. Kulani imani chilani, changu pamalo.